Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi tumu aku datai ngenatai ke cherita ngagai kita pagi tu. Angka bisi agi peluang sehari tu legi ulih ngenatai ke angka ulih tiga iti kini nya kebuah nya tumu tang enti enda ulih dua iti sigi dipelaba ka aku gerenti ulih dua iti ba channel tu dua iti ba channel nyin empat iti reti nya laban tu tumu datai deh. Nyadi arap ke nya mujur baka nya meh. Nyadi peninga endang baka selama munyi ku aku madah kita ngelama tu aku sigi tetap datai tetap merindang kita tetap enda leju enda badu ngambika kita semampai bisi begelumu duduk ba ruai aku dia ngambika kitai sama bela bekunsi munyi ku utai ke kenatai ka aku ngagai kita tu laban tu ukai datai ari siti menua cherita tu deh. Bisi ari menua siti bisi ari baka enda jauh nyema baka ke ari Limbang ari Kapit macam meh ari ni ni orang iya ke ulih meri aku sigi diterima aku magang enti sida iya amat ngasuh aku natai ke cherita sida. Nyadi munyi ku sida ke meri aku cherita kira nyadi ke peransang aku meh nya. Rindu ninga dek ngenatai ke cherita ke diberi kami pia deh ko. Laban terang amat utai ke disebut dek berentak ninga iya. Tang nya aja dek selalu netak-netak cherita laban bisi selentang ke enda patut tetak bisi kena buai dek. Pia ko komen orang ke ngempu cherita nya ukai komen bala kita nya. Orang ke ngempu cherita. Nyadi bala kita pun bisi dinga aku komen ke nya aaa ngelama tu manah meh nya. Kira nyadi aaa pengajar. Ngagai aku, siti ari pengalaman ngambi ke enda netak kelalu mayuh baka nya deh. Endang ko munyi ku aku, bisi maya ke patut tetak, maya sida ke bejalai, maya sida ke diau da rumah nadai pengawa aaa baka nya meh utai ke tetak ila. Nyadi enti bisi utai ke dikereja sida ke enda patut tetak anang netak kitai. Enggai ku orang nyunggai meri cherita nadai dinga kitai nepia kita laban tu ukai komen kita. Komen ari orang ke meri cherita. Aba pelaba aku enti nyu menua tiga iku enggai meri cherita. Mayuh endar cherita kitai kurang laban siku nya enda kurang ari tiga cherita ke datai deh diberi iya dalam sebulan deh. Enti iya bisi cherita laban iya pun semampai ngiga ga cherita enggau sida serumah sida semenua ari nya enti iya bulih iya lalu meri ngagai aku. Laban nya nyu baka ke beperansang-peransang deh ngena atai ke cherita. Aa nya kebuah nya nyu enda entu putus deh. Aa baka nya ku cherita tu mayuh meta mayuh mah cherita ke pandak baka cherita ke nyelang tu nadai entu panjai aku udah diberi orang ngagai aku nya. Aa taja pia aku tetap merindang kita. Ya nyadi nya meh utai ke dipadah ngagai kita. Nadai ngachau aku endang sigi bisi meniga minit dikena aku nerang ke kita nya. Nya endang ngachau meh ngela selalu lebih ga ngelama tu. Nyadi peninga uhh penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita ini kitai jentang ba tusun ke 15. Nyah dini bisi berasai nya udah dua minggu cherita jentang tu. Nyadi tusun ke 14 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita jentang. Deleka ka aku naka jentang ke udah madah ke ganya utai ke dalam mimpi iya. Tang iya enda madah ke nya mimpi ngagai ganya. Semina iya bejaku enti nital bisi mangka ke pun inya ngalih hari tu legi. Nyadi api iya ke idup makai lumut inya nya lalu ambi dek didup ke dek ngena kayu kena dek manuk asi dek. Tang asi enda tau mayuh kira sekali dek makai. Enda tau bai empa orang bukai empa dek kediri aja nyadi dek ka kering. Pia dek ko Jentang enda Jentang nya nyebut dek ka kering baka aku enda baka nya Jentang tu. Madah ke iya ka kering. Nyadi kenu ko cherita iya menyuh ngalih hari amat tak kasek-kasek. Ganya tu suba deh nganti nitai ke meletup. Duduk enda amat, bediri enda amat, pansut ke tanju tama ga ke ruai baru. Nya kerengga. Pama baka nya bisi utai da enti kitai. Enti iya uduk baka nya ka beranak iya. Tang mensia pama iya baka nya bisi endar utai ke da enti tauka utai ngirauka ati kebuah iya ke bala nyau kalat-kalat ga sema ku orang baka uduk ka beranak. Nyadi kenu ku cherita. Nyau chundung endar mata panas. Nya baru nital tang meletup mangka ke pun inyak ke bisi ba tengah laman sida rumah Bundan dia, kenu ko cherita. Nyadi orang bukai meda nital tak balat kitai takut ninga munyi nital ukai enda beranak-beranak munyi neh pamai udah meletup deh. Nyadi orang bukai lalu tama ke ruai magang enda berani iya ke ari ruai mayuh tama ke bilik. Takut deh ninga utai ke munyi nya. Bukai main penyarih. Enti dek enda nakal lemi nama tu jantung kena tan ke orang ninga letup nya bisi hari luput deh. Nyarih letup nita tu. Nya kebuah orang ke ngelaban jentang suba tak deperak tak depanjung ke jentang mayuh enda rebah ba munyi nita nya deh. Nyadi kenu ku cherita Ganya lalu pansut ngambi. Api ke bisi dipeda iya idup makai lumut inyak nya deh. Nyadi lalu ditugungka kayu laban utai endang sigi udah disediaka iya laban jentang endang sigi udah madahka dulu didupka api dia lalu dipaduk iya asi nemu nya ngena buluh nemu nya nama enda aku nemu tang asi nya kira chukup empa iya panduk iya ngena api nya tadi. Udah dipanduk iya mansau. Asik nya tadi iya lalu makai asik nya agi angat angat ku nya kenu ku cherita. Maya iya ke udah makai asik nya kenu ku cherita asai iya asai ke betu magang mulut iya dia tang laban utai nya ke dipadah ke jentang tadi. Nadai iya beluli ka pedih meh nya nelan nya angat empa aja. Kenu ku cherita. Nyadi kepuas iya ambih meh asi enta deh laban endang sigi enda mayuh panduk laban ne tau belaluh utai nya. Nyadi nama deh dirup ke ai iya perlu ngetu enda lama. Orang alit enda ati meda pengawa ganya nya orang rari ke nital iya nurun ke tanah. Tang orang enda meda iya ngidup ke api lalu berapi ngena nya enda orang meda deh laban angkai enda ngidup nyedia angkai dibai ke tisi babas kini endur ngidup nya. Nyadi nama deh iya nyu pulai ke rumah. Dia mu sida iya meda ganya nya tadi pulai ngagai rumah uhh ruai rumah bundan ke nyu baka ke rangap rangap pendiau dep peda sida iya. Neh pia deh ko orang bukai bejaku. Nya meh ganya tu kitai tak rari ke nitau. Iya tak mansang ke tanah nya nama penyadi nya peda nama pengawa nyu orang rangap. Pia deh ko sida iya. Meda tudah ganya ngetat ati ku enda angat te asi nempa mansau meh laban ka ngerumban ku jaku lalu empa nya nya ka ngerumban ka meda utai ke dipadah ke jentang nya amat ke enda tang utai ke nyau rangap rangap ngetat nya pedih deh. Nyadi kenu ku cherita duduk meh ba ruai tuai rumah Bundan laban iya ke senang sigi diau dia sepi iya nyawa enti makin lama makin nyamai makin lama makin nyamai. Enda lama udah nya, kitai nemu enti betu ukai ka sehari aja deh enti nyawa tauka mulut dek kelanit dek betu deh. Tang uhh ganya tu nadai nyu udah iya duduk dia utai nya lalu nadai nadai asai pedih agi nyu baka ke ngelama tu. Nyadi ganya tu tadi enda nemu deh empu bisi penegal enggau enda kenu ku cherita. Iya lalu empai nguji ke utai nya. Nyadi. Iya enda puas ati udah ke jenuh diau dia nyau lemai hari iya nurun ke tanah nguji ke utai nya. Iya enggai madah ke orang ka kediri aja tak nurun iya ke tanah kin datai ba tengah laman iya bisi meda perau nemu kita perau ke ulih jentang suba. Nya ke terabai jentang nya maya ngelaban munsuh ba engkah jentang baru rumah nya. Ingat kita perau nya. Dia meh Ganya tu tadi kenu ku cherita nguji narit perau nya tetarit iya tah lempung ah. Perau nya ditarit Ganya tadi kenu ku cherita dasul ke baru tak tah lempung. Meda baka nya tak kalih ke iya. Tak nyamai ke iya asai ke megai utai ke mit. Lalu tuat ke perau nya deh bai iya pansut ngah baru rumah ari baru rumah nya. Lalu degi ke. Pegai ba baka jentang ke megai nya ke terabai suba. Ulih ulih pegai ku nya. Nyadi enda munyi. Pu amat utai ku Jentang tu. Antu Jentang tu. Ukai mensia baka kitai tu. Pia deh ko ati Ganya nya tadi. Jako iya aja nyebut utai pan bisi nyadi ba kitai. Anang agi enti iya nya empu nyumpah ngasuh kitai tu kering tegal. Antu ukai mensia Jentang tu. Amat nyau serumah enggau antu. Tang tu antu ke manah. Pia deh ko runding Ganya nya tadi. Nyadi kenu ko cherita udah Ganya ke bisi penegau pengering baka nya iya pun senang ati deh nya iya lalu niki ke rumah. Kenu ko cherita. Nyadi maya iya ke niki ke rumah iya tu tadi bisi ne runding ka mulai kediri ngagai menua iya empu. Laban udah bulih utai ke juluk ati iya. Nyadi angka tu meh utai ke diberi jentang ngagai aku. Angka iya enda ulih enggau nulung aku nyadi diberi ngagai aku. Manah meh nya. Pia deh ko runding Ganya tu. Kenu ko cherita. Nama deh Ganya semalam selemai-lemai nya iya berunding. Nyadi nyau tinduk nyu ninduk kediri tengah malam iya lalu bisi tulih ke runding. Lalu ka mulai kediri ari endur nya laban sigi amat ka bebalas ke pemati bini iya suba. Sida semenua nadai daya deh. Debai ka pun orang enda meh telaban ke munsuh enti bangat nyu tegal kering deh. Enti kitai nadai penemu, nadai pengering baka ganya ke diatu. Nyadi kenu ko cherita tawas ari ganya pan lalu tumu dani ari siti laban juluk ati udah bisi iya nang sigi madah kediri meh ka mulai ka mulai kediri ngagai menua. Nyadi maya nya Ganya lalu ngangau ke kengka sida ke bisi dia laban iya ke diau ba rumah Bundan. Iya lalu ngangau ke semua sida serumah nya dia. Nyadi kenu ku cherita Jentang pan bisi meda kangau ke dia. Nyadi udah orang bela datai magang Ganya lalu bejaku. Nyadi. Aku tu baka bisi nal utai ka dipadah tu tuai pia deh ku iya nganu unggal unggal tu rumah ku iya bejaku enggau tu rumah bundan enggau bala sida ke dia. Laban asai aku nyu udah lama ga aku diau ditu laban kita ninga nemu juluk ati aku suba endang sigi minta tulung minta sah minta saup kita laban bisi utai kena alah. Nyadi ke diatu. Laban kita angka enda ulih datai nyaup aku, utai nya ga jauh menua aku ari kita tu. Nyadi kati ku enggau, aku nyu kira asai ka nguji enggai ga aku kelalu lama ngelak ka udah bini aku ke mati dibunuh munsuh. Enggai ka aku nyu diketawa ka orang. Nyu ngerari ke nya reti iya. Enti aku tu enda ngiga tauka enda bebalas ka pemati bini aku nya diketawa ka orang. Malu ga aku. Nyadi asai aku chukup endur aku tu mulai kediri. Tang enti kita nya ka enggau ka nulung mantu aku nadai ga salah sigi deh pinta kita enggau aku laban aku endang sigi minta saup minta tulung kita. Tang ke sekali tu aku meri terima kasih ngagai endo Jentang iya udah bisi meri penemu. Udah bisi meri utai ke menua mit ditunjuk ngagai aku kena aku ngering ke semengat aku ka bebalas ke bini aku. Pia deh ko Ganya bejako enggau sida dia. Apu pulai mede nya deh unggal agi ka amat begulai enggau dek. Pia deh ko bala sida melintang dia. Bala sida gaung. Pulai ngai nyadi enda pulai aku. Kami semenua din. Angka ta charut orang din. Enti munsuh nya agi ngachau ke nadai penyadi kami tu. Nadai orang ngetan ngering ke menua kami. Nyadi sekali tu aku tu ukai semina ka ngetan ke menua nya aja. Aku tu ka bebalas tu. Ka bebalas ke pemati bini ku. Ngambi ke aku rita aku ke rari tu. Tentu tu udah datai ba orang din. Rita aku tu rari ke nya takut ke munsuh nya. Iya ke balat ne bekachau kami din. Ukai nya mimit mulut kitai mensia. Kumbai orang rari mah aku. Nadai ati ka balas dek ketawa ku orang mah aku. Tang udah tu ila baik mati idup tentang tungkup sigi giga aku meh. Pia deh ko. Enti kita nadai ka enggau. Pia deh ko. Jako. Ganya nya enggau sida dia. Nyadi kenu ku cherita laban sida ke agi ka enda begulai enggau Ganya, nyadi tuai rumah lalu bejako, manah amat Ganya sekumang ke begulai enggau sida dia. Nyadi jentang penemu tuju Ganya nya kia manah. Nyau sinu jentang meda taja pen Ganya tu kenu ku cherita ukai rebak jentang, jentang tu biak Ganya tu udah bebini iya nya empai belaki agi dara empai belaki dia tang iya sigi ngembuan penegau pengering. Iya nyu bisi sinu ati ngagai Ganya. Nyadi tuai rumah Bundan lalu bejako, nyadi pia mega aku enggai enda mansut ke seleka dua ngagai kitai serumah. Kita bela nemu utai ke disebut unggal Ganya nya tadi. Iya ka mulai kediri pengawa iya nya berat. Nyadi sida semenua munyi ku tusi iya nadai berani ngelaban utai ke selalu ngachau sida kin. Nyadi enti kitai serumah tu asai ke enda berat ati ka nulung iya. Nadai salah kitai tu enggau iya kin. Ngambi ke utai ke dikereja nya tau lempung laban sekali tu iya malu angka amat munyi ku iya dikumbai bala sida semenua ngerari ke bini iya ke udah bunuh munsuh jauh ka balas. Nyadi sekali tu iya anang sigi mutus ati ka balas. Kati ko kita deh. Bisi runding ka enggau eh nyaup nya. Pia deh ko tuai rumah Bunan. Ooh. Sigi da enti iya ke ngemai ngelama tu deh iya ga enda nyebut. Pia deh ko sida ke dia. Nama ga enda nyebut ngelama tu dunggal. Enti deh ngelama tu nyebut nya udah mupuk kitai tu kin. Enda ka ngelak dik kediri deh. Pia deh ko. Ha. Nyadi kenu ko cherita maya nya jentang lalu bejako nyadi pesan aku ngagai kita. Bejimat meh kita maya kita ke ka ngereja utai baka nya laban kitai nemu munsuh tu sigi semampai ngering diri belama enti kita enda besedia amat amat ka pedih kita laban ne nyadi kedang meh mimpi ke manah burung ke manah endur kita nurun begiga ku utai nya. Laban aku angka enda ulih enggau kita, kita meda indai aku pan nya udah tuai enggai nyadi entu ditinggal ke nadai ke orang enggau ditu. Pia deh ko. Jentang bejako enggau sida iya. Oh nadai ngawa nya endo nemu kami utai ke enggai nyadi ke tinggal ke dek. Pia deh ko. Ganya udah manah dek bisi meri penemu. Ke dikena ngering ke bulu diri. Beterima kasih aku ngagai dek endo. Pia dek ko. Ganya, nyadi kenu ko cherita, maya Ganya ke bejaku munyi nya, laban Jentang udah nemu tuju Ganya ke datai kia ari pun endang sigi ka amat ka jadi enggau iya nitih ke utai ke dipadah ke orang. Nyadi iya nyu berasai sinu. Enti baka enda malu kada enda udah. Belanda ngagai ganya nya lalu merap ganya. Ka iya deh taja pe ganya nya ukai rebak iya. Enda ga entu bangat jauh endar kitai ke nemu bini iya nya ke mati. Ukai nya mati tuai, mati dibunuh munsuh nya. Nyadi kenu ko cherita iya lalu beperniang lama enggau ganya. Nyadi seduai beperniang kenu nyu baka perniang sinu ke pangan diri. Nyadi ganya sekali tu nadai ati ka jadi enggau iya agi laban iya meda ukai ipak iya meh. Jentang agi biak gama ga rumah iya. Nyadi iya ngasai kediri nyu kira nyu tuai meh kitai udah udah sekali kati kitai nyebut nya balu dia nya. Aaa ku nya ku nya iya enda tang iya ngira baka ke anak meh nya pia ko runding iya din. Tang runding jentang ke nyu tekalih sekali tu. Nya nyu sinu menda pemanah ganya enggau tuju ganya ke datai ke iya ukai baka tuju sandai. Nyadi kenu ku cherita sida serumah nya mayuh udah setuju magang nyadi hari siti Ganya lalu mulai kediri ngena perau iya ke bisi debai iya nurun suba mupuk meh iya. Nyadi kenu ku cherita sida serumah dia pan mupuk mega mayuh nitih ke Ganya iya ke nepan ba Ganya nepan ba Ganya nyadi perau munsuh ke tinggal dia suba. Iya ke dambi jentang nya. Nya kena sida iya nya. Bisi perau bukai ga tinggal. Tang perau iya ke ulih jentang nya ke dikena sida. Engka nya nyamai agi dikayuh kini. Nyadi kenu ke cherita sida alu mupuk bekayuh. Pama bekayuh nanjak. Nya ga ari ili nanjak. Kulu kin deh kenu ku cherita. Nyo nyo sebulan bulan dua bulan sida iya ke bekayuh kenu ku cherita. Orang kelia tu tegal bekayuh ukai baka kitai tu. Enti iya injin dua deh injin dua nya dikena kitai ke ngena injin dua kitai ke diatu ku aku. Orang kelia enti bekayuh tinggal injin dua pengelaju iya. Nyadi nyuna berasai sida iya bekayuh ari menua sida tuai rumah Bundan ngenatai kerimpu ngagai menua Ganya. Nemu kita dini menua Ganya tu suba? Enti kita ingat Ganya tu diau ba tuai rumah Nugong, nama tuai rumah sida Nugong nyadi iya nya ba Nanga Pila. Nya ko cherita tu suba Ganya tu orang ke diau ba rumah Nugong ari Nanga Pila. Nyadi nyunda berasai sida datai dia. Nyadi kenu ku cherita nyau tekenyit orang ke ba rumah Nugong nya meda orang ke datai tau baka munsuh ngena perengka kena ngayau magang-magang. Tekenyit sida iya sapa anak tekenyit deh. Kita aku dik tekenyit enti meda orang ke datai nguna utai ke baka nya. Enda entu dikelala ga nya nya empa mayuh orang angka sida enda perening ngagai gamal ga nya enti ari jauh dep perening ne pia eh. Nyadi kira sida munsuh. Nyadi ninga baka nya meda baka nya kenu ku cherita orang ke ba rumah Nugong nya lalu bela manjung magang besedia ke utai sangkuh meh nya seligi nibung meh nya orang ke senang sigi bisi ti baka nya. Sida tu jarang anang ngayau. Enti ngayau sida sigi nadai entu tan laban orang pama tuai rumah Nugong tu tang nadai orang ngulu sida enda mulih agi sida dia aja. Laban selalu enda dipupuk-pupuk orang nadai entu nyamai sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya meda sida nyu beterauh manyung derumah deh nyu sedia ke utai sida nyu udah ngipa dia mega nya lalu ngangau. Hei! Nama utai ke dipanjung kita nya? Aku tu. Pia deh ko ga nya. Kati kita enda ngala aku pia? Tu bala ke dibai aku. Pia deh ko ga nya. Kebuah ga nya tu dulu nyapa deh. Enggai ke sida tan nikau ke selegi nibung ari rumah nyin meti sida niki semak ke legi. Nya kebuah sida dulu nyap ganya tu dulu nyapa. Ninga nyawa nya tadi tak munyi ke dikelala. Kenu ko cherita sida iya lalu nilik tilik tau udah besedia. Nyu kepuas sida iya nilik. Nya baru sida tepeda ke ganya nya. Apu dek nya tadi pia ganya. Pia ku sida. Iya meh aku meto. Sangka kami nyau mati deh ga nya. Meda nyau ngelama-lama nya. Nyau sepiak taun tu. Dek ke nadai mulai ke empu. Pengudah bini dek ke nadai suba. Angka dek kira ke munuh diri tauka ngerari kediri ari menua tu. Pia deh ko. Sida dia nyaut ga nya. Ih. Dini kitai tau munuh diri. Kitai enda anak lelaki tu pama bini kitai udah mati laban orang ke peransang kitai nya ngambi kitai kekap bebalas. Aku enda munuh diri sagi agi aku empai bebalas ke pemati bini ku nya. Deh ketawa ke orang aku enti aku nyu mati munuh diri. Enti aku mati laban munsuh. Kira bisi gi rita aku manah gi. Aku nyu berani bebalas ke bini aku. Tang enti aku munuh diri amat tak penakut amat tau terasuk ke utai ke kena orang indu. Pia deh ko Ganya bejako enggau sida. Sida tekenyit. Ganya nadai kala nyebut utai munyi nya deh. Nyadi diatu sida meda Ganya nyu berani deh peda sida iya. Nyadi kenu ku cherita. Sida iya lalu niki ke iya, Tu bala ke digiga aku. Tu orang ke dibai aku. Pia deh ko. Ganya bejaku enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita, Rita Ganya tu ke ngiga jentang suba engka meda temu sida iya. Nyadi Ganya lalu madah, Nyadi aku tu bejalai suba ukai ka ngerari kediri. Aku bisi ninga rita jentang suba. Bisi asai aku nusi ke kita. Engka kita enda ingat. Aku bejalai. Laban ngasai ke kitai tu aja ka pedih-pedih laban munsuh ke balat enda ngachau ngigau menua kitai tu. Nyadi aku ninga rita orang ke nama jentang. Iya ketegal kering. Nyadi aku nguji ngiga nya. Betemu meh aku enggau jentang. Pia deh ko. Ni jentang deh enda dibai dek deh. Pia deh ko sida. Enda laban iya nya nadai nyaga indai iya. Indu agi enggai entu nyadi ga dibai kitai begiga kitai begitu. Nadai ngachau mayuh sida serumah tu. Tu sida jentang serumah magang ke ka nyaup ka nulung pia deh ko. Nyadi enda ingat sebut kitai orang rumah rumpang pan bisi enggau deh ukai semina orang rumah Bunan nya aja bisi enggau sida iya kenu ko ka nulung. Apu enti baka nya ba iya meh nya manah meh berita da bai da nya ga nya. Pia deh ko sida tu tadi nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya berasai gaga meda ganya nyudah ngemai bala. Nyadi sida enda nemu ganya tu udah bisi pengering tu diatu. Orang bukai dia penda menemu ganya nya ke udah bisi pengering. Laban bala sida tuai rumah Bundan, tuai rumah Rumpang empai deh tunjuk ke ganya pengering iya utai ke diberi kira diberi jentang meh nya deh jentang ke madah ke utai nya. Jentang nya pan ari jaku nital ke nulung iya kenu ku cherita. Nyadi nama deh sida iya nyau gaga nerima penatai bala ke mantu sida dia ngering ke menua sida dia. Leka kitai dulu. Diatu kitai nyau ngenang jentang ke tinggal da menua din. Kenu ku cherita. Nyadi jentang ke tinggal da menua din ngai badu-badu iya ingat ke ganya nya tadi deh. Da pelaba ka angka sigat ganya tu. Taja pa nya udah bebini udah mati bini. Angka nya jentang tu nyau bisi ngasai ke bisi pengerindu udah nya deh udah nemu ati. Ganya nya manah. Iya tak baka ke merampau da pendiau iya. Nyadi ati iya din endang sigi ingat ke Ganya kenu ko cherita. Tang taja pia iya enda tau ilap laban iya orang ke tinggal dia nyaga rumah sida iya ukai semina nyaga rumah aja ukai semina nyaga indai iya ke endang orang jaga iya amat amat laban indai iya pan. Nyau udah tuai. Indai ga nya. Indai jentang tu. Iya dah nadai apai nadai menyadi agi. Ini kitai jentang tu suba. Semina diau enggau indai nya utai ke jaga. Nyadi kenu ko cherita maya nya indai jentang tu nyau sakit ditinggal ke bala sida serumah nadai dia. Jentang nyau bisi penusah meh nya indai iya sakit. Sakit tuai indai indai jentang tu laban umur ke udah tuai kenu ko cherita. Nyadi enda mukai mukai ngai enda maya nya ga indai jentang tu lalu mati. Nyadi sida serumah iya nadai udah mayuh nurun ngayau nulung ganya. Orang ke rumah rumpang baka nya ga udah mayuh enggau nulung ganya. Nyadi indai jentang mati. Enda penusah utai ke nyelai nyadi ba sida tu. Penanggul besai amat. Nyadi kenu ku cherita tak tinggal jentang kediri aja ba bilik nya. Nyadi maya nya kati ku enggau meh disengai deruai dia meh indai tudah jentang nyadi enda ulih ante orang ke nurun ngayau endur sida akan numbak nya laban nya nyekalu lama ngayau tu ukai tak sebulan dua ante dek nurun ni dek ngiga dek bejalai bekayuh kin aja udah chukup lama. Nyadi sida jentang serumah ke engka ke bisi dia ke engka ke tinggal lalu nyenggai nya udah nya senggai lalu tumbak. Orang ke rumah rumpang pan bisi dipadah enggau sida iya numbak ke indai jentang nya nya. Kenu ku cherita indai jentang mati nyu enggau ati ke naka penyinu udah ga diri serumah nadai jentang dia. Nyaa nama deh majak meh jentang tu tusah ati. Pia iya tusah ati ke indai iya ke mati. Pia iya nyu ingat ke mua ganya nya ne semampai bisi dipeda iya. Nya orang ke kering tegal beketo nemu ga ka tusah ati ke orang laki. Ino nya tadi. Tai iya ke ngembuan pengering penegal tai iya nyu bisi tusah ati ke orang laki. Nyadi indai iya ke mati nya tadi ukai enda tusah ati meh. Tusah ati iya ke nya. Tang tusah ati dia sigi udah mati, udah ditumbak. Tang ngetas ulit kenu ku cherita enda nemu ni pengelama ulit tu. Nadai disebut ditu deh ni maya sida tu ngetas ulit. Nyadi maya sida iya ke udah numbak ke nya nyu dua iti utai ke tusah ke jentang tu. Laban iya ngira bekeni meh pendiau sida Ganya nya din. Ngira agi indai iya tu ke disayau ke iya sebilik enggau iya dia ka seduai aja diatu udah nadai. Nyu mayuh bebalut runding iya dia. Sema iya asuh nyaga rumah baka ngiya nya deh. Pelaba ka aku ka pepedih meh. Pedih deh nyaga rumah pama runding udah kin kitu deh. Ti bisi orang enda entu deh ingat ku utai nya. Tang nasib maya nya nadai utai ngachau rumah sida kenu ko cherita. Nyadi jentang tu tusah ati jam kitai pan nyau ga enggau kitai tusah ati. Peninga cherita jentang ba tusun ke 15 leka ka aku ditu nyadi tusun ke 16 dinga kitai baru pegila nyadi bekeni meh gaya sida ganya nya din bekeni meh gaya jentang tu ke tusah ati ditu nemu nya jentang tu udah tu ila enggau orang ngayau ke enda ngiga sida ganya ke enda nulung kin ke enda tang laban indai udah tumbak ke. Ba tusun ke ka datai kitai ninga tang da pelaba ka ku angka enda jentang nya enggau kin. Tang iya ati iya semampai ingat ka ganya. Bisi kena ganya enggau pulai kia baru ila. Aaa ba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi peninga aaa leka ka aku ditu cerita jentang. Nyadi kena ku ngujung jaku aku. Aku meri selamat gerai selamat bejalai ka pengawa ngagai bala kita. Arap kita mujur dalam serutai ke dikereja kita tiap hari lalu Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.